Noj npaub kis nplaum puas thoj? Noj npaub kis nplaum puas yog? Noj npaub kis puas yog em? Ib pob noob pes tsawg? Noob me me thiab yog ne. Yuav pob noob kis nplaum coj chog. Mus ntawd na. Cov Hmoob Looj laus los 45 ne. Yus yuav cov 10 txhiab, ib neeg 10 txhiab koj lub nyiam ev yus yuav txhua na. Ntawd. No muaj ntau ntau khoom ntau ntau yam na. Tsis pam. Peb no tus pog, pog yuav noj dab tsi pog? Ntawd nej xuas dab tsi ua? Xuas koj mab thiab ntoo ua los? Tsis yog xuas xyoob ua los? Cov no yog xyab na, xyab ua neeb, cov ntawd yog cov ntawv. Es nej coj hau los nej coj ua cas? Peb nyob rau tom Xeeb Lab os. Es ib daim ntawv no muag npaum twg nyiaj pog? Yog mas, tab nim no lawv twb tsis ua li thiab. Lam noog xwb tsis yuav pog. Cov xyab no ne nej xuas tsi ua? Coob coob tsuas tom no ces lawv muag cawv los cas lom zem tshaj plaws. Tab tom sim cawv. Niam ntxawm, cov nej muag no yog cawv los? Ib liv pes tsawg? Nej xuas dab tsi ua? Pob kws ua los? Ib hnub no nej tuaj mus puas tag xyoo no si? Li ntawd los mej nyob lub zos twg tuaj? Mej xeem Hmoob tsi tij? Peb Hmoob Yaj thiab tij. Ntau ntau rau tom no lawv mus hlau mus txua, mus khais, cov khais loj loj. Cov khais loj loj thiab. Tij, lub khais mej muag npaum twg tij? 200, pheej yig rau tom peb os yog. Peb nyob Xeem Las os. Lam thaij khoob xwb tsis muaj. Lam thaij khoob xwb tsis muaj. Tias Hmoob Yaj ABC no. Lawv tias mus txua ntau thiab. Peb mus tom kiab seb uas puas muaj hluas nkauj es tham hluas nkauj rau nej saib. Coob thiab, peb nrog tus niam tij tham nws muaj zaub. Nyob zoo tus niam tij, koj muag mom los koj muag zaub? Es cov mom no Nyab Laj li los? Ib teg zaub twg? Niam tij, ib teg zaub twg? Nej cog nyob tom tsev tuaj los? Ib hnub muag tau puas tag no? Tuaj tsheb tuaj los tuaj ko taw tuaj? Koj tus txiv thov koj tuaj los? Mej nyob lub zos twg tuaj? Mej tus txiv los yog xeem Hmoob dab tsi? Mej ne, koj ne? Peb yog Hmoob Yaj. Zoo siab pom koj muam. Tom no peb mus saib uas lawv dab tsi, lawv kav kiab tod no lawv muag txiv qaum yom, ua ntau. Yog paus kauj toom npaj ko, ces no tuaj thaij ib zaug tsis mus saib. Ntau thiab, muag zaub muag ub muag no, tab sis tsis muaj ib tug ab hluas nkauj tuaj, tuaj txhia cov poj niam muaj cuab muaj yig lawv tuaj xwb. Lom zem tiag tiag. Mua quần áo thế này mà nhỉ? Lub no yog dab tsi seb? Lub no yog dab tsi tij? Ub, koj muab tso no saib, mom ntoo nqaij. Zoo nkauj thiab. Xam phaj rau ntawd zoo nkauj xwb. Nrad, nrad, nrad. Kiag, lawv tshiab na, lawv tshiab nyob pem no lawv muaj quy định tias rau hnub ces ua ib zaug tshiab no yog. Nyob rau nram no lawv muag txhuv, lawv muag txhuv lawv muag ntsiab. Nyob zoo tij, nej muag txhuv puas yog? Cov no yog ntsiab los yog txhuv? Ib cam ni Hmoob peb tsis paub txhuv os. Peb ntse xwb. Es tis txhuv lub noob txhuv zoo yog. Niam paub. Txhuv no puas yog thaum tim liag? Es yog txhuv los yog ntsiab ne cov no na? Cov no ntsiab los? Yog li mas kuv tsis paub thiab, kuv ntshe yog. Cov no yog ntse xwb tab muaj cov muaj hu txhuv tes. Tes puab hu txhuv xwb tes. Es nej cov, nej yuav ntsiab no ib seev los yog no npaum twg nyiaj? Los mej mus ib kis kis xwb. Zoo kawg mas. Mej nyob qhov twg tuaj mus txhuv ntawm no? Peb nyob ntawm lub teb chaws no xwb. Nyob lub zos twg tuaj? Nyob lub zos Pov Tim Laj Ib. Hmoob dab tsi os tij? Peb yog Moob Ham xwb los. Koj tus txiv ne? Tus txiv Moob Ham xwb, tus txiv Moob Ham. Koj ne? Kuv, koj nyob Nuv. No seb tej thaum yog yus xeem tej ces ho ua nkauj muam nrog Nuv tej zoo mas. Tus txiv Moob Ham, kuv yog Moob Hawj os. Moob Hawj tes nyob tib qho os. Zoo siab na. Nyob kiag ntawm no mas yog lawv tias lawv muag khoom noj khoom haus, txiv tsawb, ntsuag xyoob, zaub, qos, taum, txhua txhua yam txhua txhua tsav. Txiv qaub, quav ntsuag, ntsuag xyoob, qhiav, tus los, yam ub yam no txhua txhua them. Tsis xeeb, ib kiab no pes tsawg hnub li muaj ib kiab no? Koj coj peb mus kis kiab tham hluas nkauj ke yom. Peb nram no mus nrhiav hluas nkauj tham cov phooj ywg. Saib puas muaj hluas nkauj zoo nkauj. Muaj ntsis, muaj ntsis. Không biết tiếng à? Hả? Biết tiếng không? Bỏ khẩu trang ra tâm sự đi. Ngại à? Hluas nkauj tuaj mus them cov na. Nce vào. Nce vào. Qos qaib, muag qos qaib thiab. Muaj tsi, muaj tsi. Tus em tsheb no ib ntsib nyob tod. Tus em tsheb no ib ntsib ntawm. Mus mus tiag. Fais fab no ntau. Khiav tom kiab no seb lawv puas lom zem. Ntawm no lawv muag ntau ntau xu khau rau yam ub no. Cov no yog qos qaib, qos qaib Nyab Laj. Cov lawv tsis kheev thaij, tsis thaij nram no. Lawv tuaj kis kiab coob thiab. Ncuav, ncuav ncuav twb piav ncuav, piav. Yuav lub hnab kas fes. Lom zem, tom no muaj ntsis tsaus ntuj phooj ywg na. Peb mus tom seb puas pom lawv muag mov nplaum, es yuav mov nplaum nej noj. Nkis thoob lawm kiag yeej tsis pom tus hluas nkauj kiag na. Tej zaum tus ab neeb hluas nkauj ntag. Nyob zoo em. Koj muag khoom los muag dab tsi? Muaj corona cas nej lauj khẩu trang tag xwb? Deb khẩu trang. Ua yam, kiag mas, kiag koj cov hluas nraug pum koj tag, tsis paub koj zoo. Tus hluas nkauj nyob tau peb toj siab lawv txaj muag tshaj plaws. Peb tam saib uas lawv puas muag mov nplaum lawm. Tsis nqa. Meem nkauj, kuv saib lawv cov khau noog ntawd. Cov tom no yog khau mus pem miam ntuj. Cov khau pem miam ntuj zoo nkauj tshaj plaws. Mus peb ntawm no saib lawv muag mov nplaum tsis muag lawm. Qhov lawv tsheb no peb tuaj lawv muag mov nplaum ntau tes ntawm no. Lawv muag mov nplaum ntau. Nyob zoo pog, mov nplaum tag tshuav, puas kam pub qhov kuv noj? Pog tias noj muaj na. Saib seb, mov nplaum dab los mov nplaum dub? Mov nplaum dub. Pog, nej mas thiaj txawj nqhuas ib ntiv koj peb tsawg pog? Noj tau. Mov nplaum toj siab. Nyob Xeeb Lab pog? Yog mas. Yog, yog. Koj tham ua tau muab txiv yog? Ua tau muab txiv. Nyob zoo Hmoob Leej ntxhais, puas tau muaj txiv? Ob leeg. Ob tug muaj txiv si los? Ob tug muaj txiv ces cia. Muaj aib. Nyob qub xwb. Hais no, ib yam koj hais mus hab no, yus nyiam lam nyob lam mus xwb. Yuav los li hab cas, yog no koj tsheej lub yus twb tsis laib txheeb li lawm, nyiam no, yus nyiam no tej zaum los yus los tsis los, yog koj ua koj muaj peev xwm ua koj ua tiag tiag no, twb tsis muaj nyiaj ua nyob khoob lam mus thaij thaij tej no tso tej muaj tus sab. Yus muaj mấy trăm view tej trên tháng, 1 triệu view tej trên tháng, yus muaj ib ziav txug ho li. Yus muaj ib ziav txug ho li. Ngân hàng ne.